Kedamtang niphai sirkep arni higher secondary asatlang paklang ponsi Diphu DAV Higher Secondary School along ta angthek kemesen ajok pini felicitation program kepado pon. Bangso felicitation program ke 1963 aningkan DAV Higher Secondary School kimlo pu pen lason a-program ke biponpe pinlang. Lapen la-an angthek keme setame ave pinlang. Laso ajaimek along alohi aman pen Tingkreng Rongpi chetongdun. Alangli ke dak DAV Higher Secondary School along ameiphu amatlo. Pining aningkan ke kadokave bang 173 abangphu bangphi higher secondary asatlang pidunlo. Bang 173 satlang ketokdun pen bang 170 abangphu bangphi undunlo. Kadokave pen 93% an undunlo pusi pherangke atum aphan DAV Higher Secondary School a-principal Chandra Singh Singnar pen nangchethandun. Ahin pen ahokpet alam abangke lalo, pini katalon pu abangke lake isi ning arong par osomar aphanta hala kecheng aningkan, means 1969 pen non an laso program abang nelitum dengde pinlang. Lasi non pining si lason a-program abangke kedeng chenglang. Lapen ke osomar pen kachetong long pu ekup chetong longpet mane kadokave chingrumpet pen kachetong pu abangke pini helo kecheng cheng kedeng cheng a-program lo. Pining abangke ahokpet nelitum abangke total appears abangke 173, lapen ke ako kepass abangke na 160. Lapen la-an angthek keme kelong pon ke jasemet lo thanbang atum lapen charli osomar atum kachepaduk pon apot kachoro pi pajir pon. Bang, thepi. Lo nangtum pini ani bor-ilo, lasi alang lang number pulo tangte, itum 1969 pen laso school establish ke. Voiphit setame pini ason a-record ke itum nohok ta long damdelang. Lasi pini asonthot ke itum ning tipi na payameng po. Because since 1969, it was not done by any principal and any staff and any managing committee. So, SSLC examination, likewise, this year, and with a flying color. You are the real hero of DAV Higher Secondary School. Once again, I congratulate for your future bright and to maintain your hardship and your courtesy. 1969 aningkan establish det pen pining an mane lason angbong, lason felicitation pu itum teacher, principal lapen teaching staff, lapen itum SNBC, oi, lapen itum YC. Pining result ta mesen 94 plus result percentage vanlo. 94% plus percentage vanlo. Pining osomar kadokave encouragement aphan, future aphan encouragement aphan ta itum ladak DAV school along lason a-program kedeng pon chenglo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang atum kecharli anatthu kejapon thek apot ning aklong pen kero piponlo pusi Principal Chandra Singh Singnar pen ningjepon.